vaatama üks. Kaitsi Greg Marran ja Kristin Kuuka. Kohtunik. Väljaku kohtunik esimesel platsil. Külle Korgamets. Noos. Väga kolm rongs, kolm on talle jaoks kinnast koht. Jau mängib teide näoga. Jau mängib teide näoga. Ta on kolm. Ma tõgas. Ma saab mängi juht. Ikka veel. Ja Ganas próximo.
Kaheksas väljak, Ivan Sergejev, Erhard Mandel. Seitsmes väljak, Margit Tahu, Juuri Krott, Mirje Tombak, Rain Tombak.
Margit. Teine väljak, Toomas Nõmmiste, Mihkel Luigas. Katki. Katki, katki, katki. Kaksteist. Seitseteist, kaheksateist. Katki. Kaksteist. Kaksteist. Ma arvan, et aga ei tõsta ole. Jah, kaks kundiks, kaks kundiks. Mis on tõndal? Ma arvan. Jaa, ei. 22, 22. Thank you.
Ойдо. А, мараны чи. Süsteemit. Kristjan Koopala, Markus Loo ja Robert Kasero, Tartun esimeses viskonnas ja Elina Rüütel, Kati Kreet, Marrane, Robert Joonas, Robert Tamm, Tartun teises viskonnas, tänad finaalis. Esimesed jõudu meistrivõistlused suud valis. Vasajak, Indrek Miller, Vahur Nõgene. Thank you.
Пати. See ongi 90. kaua mäng. Seal ongi 90. kaua mäng. Katre. Pump on õige. Pump 1. Kadri Treffner, Erhard Mandel. 7-6-1. Kohtume. Vaatame nüüd kõnaal edas. Teine välja. Kati Kask, Toomas Lemmiste, Heleri Krusima, Indrek Lõigas. 2. Toomas. Kõik ja filmi peal. Mängijad on punktikeerajad.
kes sa mängi Tartul? Tartule mängi järgmist mängu, noh. Ühte mängijat. Kes ei mängijat sinna? Ühte mängijat, jah. Ja. Nad näevad sealt ka seda mängu. Mäng on nii põnevgi. Ei, ma ei saanud aru. Ja ei, tüdrukud mängivad head mängud. Euroopa juunade meistrivõistlustel mängivad mõlemad. Ja, saavad head mängud. Ei, mõni ka saame katina. Ja. Saavad mängud. Laua pealt võtta. See on tühisele, tava. Kümmet teinud palju 13. Tartu jääle. Kõige palju on oodis. 20-13. Kõsimise mängu. Sellega läheb Tartu 1 juhtma. 1-0. Nüüd meeste kõsimise mängu. Esimesele väljakule, proaktsioonis, proaktsioon. See, see, see. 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 See, see, see